ufedile kilihlohonolo Jesu umchweti twarelo ide ituhakote harameta ihutisitwe ki Jesu Owanesu Toudumele Dupulo Iamuhele Sifapanon Swarelo Ide Ibupilo Safeli ufedile kilihlohonolo lihakiphalelwa kilifati kamiliko kaditieti Kifumani sitabelo Owanesu Toudumele Dupulo Iamuhele Sifapanon Twarelo Ide Libupilo Safeli Owanesu Toudumele Dupulo Iamuhele Sifapanon Twarelo Ide Libupilo Safeli
Hallelujah.
rose from the grave. He lives again. He rose in our house. Hallelujah, hallelujah. He lives again. Our Lord lives is the Lamb of God. Worthy is the Lamb that was slain. Worthy is the Lamb of God. Worthy is the Lamb that was slain. Is the Lamb of God. Worthy is the Lamb of God. Is the Lamb of God was slain. Is the Lamb to receive power and riches and wisdom and strength and honor and glory and blessings. Worthy is the Lamb. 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 Worthy is the Lamb of God. Worthy is the Lamb that was slain. Worthy is the When Jesus was here, he gave us the words of eternal life, and he gave us his peace, and he said, I'll never leave you alone. And though I wasn't there when the multitudes watched him ascend, well, two angels dressed in white, they announced that he would come back again. What a blessing it was just to be a part of that crowd that was gathered there that day, just to see him go up
the blessing waits now for me. For I'm a part of that crowd that's been watching the skies faithfully, and my eyes shall see King Jesus when he comes in clouds of glory. If I am sleeping, I'll be awakened from the grave. And if I remain, I'll hear the trumpets, joyful sound. I didn't see him go up, but I'll see him when he comes down. I'll be like him. I'll be like him. Though I don't know just what I'll be like him. I'll be like him. I'll be like him. Though I don't know just what I'll be like him. We'll be like him. I shall see him as he is, and that's good enough for me, 'cause I'll be like him when he comes down. My eyes shall see King Jesus when he comes in clouds of glory. If I am sleeping, I'll be awakened from the grave. And if I remain, I'll hear the trumpets, joyful sound. I didn't see him go up, but I'll see him when he comes down. And if I remain, I'll hear the trumpets, joyful sound. I didn't see him. No, I didn't see him. No, I didn't see him go up, but I'll see him when he comes down. When he comes down.
leave it there. Never a burden he cannot bear. Never a friend like Jesus. No other friend so willing to help you. No other friend so quick to heal. No other place to leave your burdens. No other one to hear your prayer. All your anxiety, all your cares, bring to the mercy seat. Leave it there. Never a burden he cannot bear. Never a friend like Jesus. Come then at once, delay no longer. His entreaty kind and sweet. You need not fear of disappointment. You shall find peace at the mercy seat. All your anxiety, all your cares, bring to the mercy seat. Leave it there. Never a burden he cannot bear. Never a friend like Jesus. Never a friend like Jesus. There is a quiet place far from the rapid pace where God can soothe my troubled mind. Sheltered by trees and flowers, there in my quiet heart within, my cares are left behind. Whether a garden small or on the mountain tall, you strength and courage there I find. Then from this quiet place I go prepared to face a new day.
honolo Jesu umchweti twarelo ide dituhakote harameta dihutisitwe ki Jesu Omanesu Taudumele Dupulo Iamuhele Sifapanong Twarelo Ide Ibupilo Ufedileki lihonolo lihakipalelwa kilifati kamiliko kaditieti fumanisi tabelo Omanesu Taudumele Dupulo Iamuhele Sifanong Twarelo Ide Libupilo Bosafeli Omanesu Taudumele Dupulo Iamuhele Sifapanong Twarelo Ide Libupilo Bosafeli Nkosi sihlangene Yes Yako Hallelujah. Inklizio Lela Let's worship him.
Silungise yes, Dumelang bana ba batle, bana ba ntate Modimo hoseng hona wa Sabata. Re tlo tla re etsa pale e tswang ka hara lentswe la ntate Modimo. Lebitso la ka ke Mema Bahlakwana Mpholo, ke tswa kerekeng ya Maluti Mapoteng. Ke kopa re buleng ka thapelo. Ntate Modimo wa rona ya matla ohle, ntate ya halalelanya le lehodimo, re a leboha hoseng hona hobane o re baballetse ntate, o re file bophelo. Re boetse re a o mema ha re tla etsa pale, re thuse ho e utlwa le ho e utlwisisa hobane ke ditaba tsa hao ntate Modimo tseo batlang hore re di latele. Re kopa ho mema ka lebaka la lebitso la Morena Jesu ra apela. Amen. Paleng ya kajeno re tlo bua ka lelapa la pele la ntate Modimo a ileng a le etsa. Lelapeng lena ho nona le ntate, ke ntate Adama. A ke re ra tseba bana hore motho wa pele ntate Modimo a mo entseng ke Adama. Ya ba ntate Modimo wa bona hore Adama o hloka molekane, ba mo etsetsa mofumahadi, mosadi wa hae, ya eba mme Eva. Mme Eva le ntate Adama itse ha ba se ba sitetswe ntate Modimo, ba jele sefate seo a neng a sa re ba se je. Ba ile ba tswa tshimong ya Edene, ba ntshwa ke ntate Modimo. Ya ba tlameha ho itshebeletsa ka thata hore ba phele. Ha ba se ba se tshimong ya Edene he, ba ile ba ba le bana. Ngwana bona wa pele a motle wa moshanyana, lebitso la hae ya ba Kaine. Ba thaba haholo hore be ba fuwe ngwana motle enwa. A hola, ya ba Kaine ha sa le moholo o sa latelwa ke ngwanabo Abele. Ba ba le wa bobedi hape, lebitso la hae ya ba Abele. Abele le yena a hola. Abele ke yena se le abuti le yena le Kaine se le abuti. Ya ba lelapa lena e ba lelapa le letle le thabileng. Re hopola hore ntate Adama le mme Eva ba ne ba tseba ntate Modimo. Ya ba ruta bana ba bona ka ntate Modimo. Jwale bana ba bona ba hola ba tseba ntate Modimo, ba tseba hore ntate Modimo o hlokang. Kaine mokgwa hae ne le motho a sebetsanang le mobu. O na lema haholo, a etsa dijalo tse ntle. Abele le yena o na a rata diphoofolo haholo. Mosebetsi wa hae e ne le ho hlokomela diphoofolo, mme a etsa diphoofolo tse ntle. Jwale
Ntate Adama le mme Eva ba ne ba rutile bana ba bona ho rapela Ntate Modimo. Jwalo ka ha rona re ya kerekeng hona jwale ha re lo rapela Ntate Modimo, bona ba ne ba sa etse jwalo. Bona ba ne ba etsa dihlabelo, ba nehela ho Ntate Modimo. Mme Ntate Modimo o na bontshitse hore na dihlabelo di etswe jwang. O no tla tlameha ho hlaba phoofolo e ntle, o e behe setjhesong mono, ebe wa e tjhesa he, o inehela ho Ntate Modimo. Mme ba ne ba tseba hore Ntate Modimo o hloka sehlabelo se jwang. Kaine le Abele ya ba etsa sena se Ntate Modimo a se lebeletseng. Kaine jwalo ka ha e le motho a nang le maantsha meroho, a ya nka meroho ya hae a e beha altareng. Abele yena a tla le phoofolo, a e hlaba, a e beha altareng. Ntate Modimo ya ba o sheba mpho enana ya Abele, mme a e rata. Kaine a bona hore Ntate Modimo o thabisitswe ke mpho ya mang? Ya Abele. Bana ba ka ba ratehang, ha Ntate Modimo a sa thabetse mpho ena ya Abele, Kaine a sa le bohloko. Hobaneng ha Kaine a na tlameha ho utlwa bohloko, empa a tseba hantle hore na Ntate Modimo o batlang? Re a tseba hore le lefatsheng mona, motho a etsang dintho tse ntle hangata ebe batho ba bang ba mo kginela, empa ba ntse ba tseba hore tseo bona ba di etsang ha di hantle. Jwale le Kaine o la kginela Abele, ya ba ha rate ha Ntate Modimo a thabetse setjheso sa hae se setle. Ya ba he Kaine le Abele ha ba se ba tswile ba ile naheng kwana, Kaine ke mona ma fihlang a bolaya ngwana bo Abele. Ha Kaine a sa bolaile Abele, Ntate Modimo a botsa Kaine, Kaine, Abele ngwaneno o kae? Kaine ka pelo e bohloko, ke modisa wa ngwaneso nna. Le a bona hore Kaine o na nahana hore o bolaile Abele ba le babedi fela, ha hona motho e mong a bonang. Ke mo re ithutang he bana hore Ntate Modimo o bona tsohle tse re di etsang, le tse re nahanang hore re di etsa re ipatile ho sena motho a re bonang, empa Ntate Modimo wa di bona. Ntate Modimo o bone hore Abele o bolauwe. Ha tla ho Kaine, ha a fihle a re Abele o bolaetseng, Kaine o bolaetseng ngwaneno Abele, o a mmotsa fela hore na Kaine ngwaneno o kae? Ka mantswe a mang, Ntate Modimo o na fa Kaine monyetla wa hore a kope tshwarelo, empa Kaine ha a ka ba etsa jwalo. Re a bona hore Ntate Modimo le ha re ntse re sitilwe, o ntsa re fa monyetla wa hore re kgutlele ho yena, re kope tshwarelo. Ya ba Ntate Modimo he o tlohella Kaine hore a tsamaya ye lefelleng, empa le ha ho le jwalo, a mo tshwaya hore batho ba tla kopana le yena ba tle ba seke ba mo bolaya. Le utlwa lerato leo Ntate Modimo a re ratang ka lona. Bona ha Kaine a sa entse bobe bo bokana, empa Ntate Modimo o ntsa batla ho mo ekeletsa bophelo. Ka mantswe a mang, o ntsa mo fa monyetla wa hore a tla bake, o ntsa mo hlokometse hore a phele a ska bolawa. Bophelong ba rona ba letsatsi le letsatsi, ha re sitilwe re sitetswe Ntate Modimo, jwalo ka ha ile a shapa Kaine, a mo fa kahlolo, le rona mo re entseng diphoso, Ntate Modimo o tla nna re fe dikahlolo tse re lokelang. Fela Ntate Modimo o a re hlokomela le ha re sentse re entse tse mpe, hobane o lebeletse hore re kgutlele ho yena, re swabele phoso tsa rona, re kope tshwarelo. Bana ba ka ba batla, ha re entse diphoso, ha re kopeng tshwarelo, ha re amoheleng, hobane Ntate Modimo wa re rata, mme o re fa monyetla wa hore re phele, o re fa monyetla wa hore re sokolohe, re bake, re kgutlele ho yena le mo re sentse re entse dibe. Hoseng ha kajeno, ha re tsebeng hore Ntate Modimo o re rata le ha re ntse re etsa diphoso. Ntate Modimo o re hlokometse
le ha ntse re etsa diphoso fela o hloka re kgutlele ho yena re kope tshwarelo. Re a leboha pale ya rona e fella mona ha re kwaleng ka thapelo. Ntate Modimo ya lerato, ntate ya ratehang, ntate ya motle, re a leboha hoseng re le bana, re leboha pale re sa tswa ikutlwa. Re utlwa lerato leo o nang le lona ho rona re le bana ba hao. Re thuse ntate hore ka mehla re tsebe hore wa re hlokomela. Re thuse hore ha re entse diphoso re kope tshwarelo ho wena, mme re kgutlele ho wena hobane ha o re lahle re le bana ba hao. Re itshiya diatleng tsa hao le le leng ba letsatsi lena. Re hlokomele lebitsong le matla la Modudi e leng Jesu Kriste ra rapela.